And we will resolve this following problem. A mass of 500 kilograms stands on a ramp inclined at 18.12 degrees to the horizontal. The coefficient of friction between the surface of the mass and the ramp being 0.27. If it is allowed to move from, find the acceleration of the mass down time plane, the velocity after 6 seconds, and distance most in the time. So in this case, 500 kilograms mass is stay on the ramp. It has 18.12 degrees to horizontal, and coefficient of friction between the mass and the ramp is 0.27. So that we have to allow to move. So we have to find out the acceleration. So we have to, this mass is moving down the plane, so we need to find out the acceleration. And also after 6 seconds, we have to find the velocity and also the distance moved. So the mass is 500 kilograms, so the weight can be calculated. Mass multiplies gravity, so 500 multiplied 9.81, so you got 4905 Newton. So the angle alpha is 18.12 degree and U is 0.27. So VI initial velocity VI 0 at the 6 seconds. We have to find out the acceleration A and also the final velocity. So we write down the force equation because of this downward force can be calculated. F tau equal to frictional force minus W psi theta. So frictional force minus W psi alpha. So the frictional force is mu W cos alpha minus W psi alpha. So mu value 72.27, W is at 4905, and alpha 18.12. So the 0.27 multiply 4905 multiply cos 18.12 minus the 4905 sine 18.12. So then F tau is minus 274 Newton. After that, you also need to calculate the distance. The distance S is equal to the formula is VI plus Vs. So initial velocity Vi and the final velocity Vs plus 2 multiplied by 2. So the 0 plus 3/2 divided by 2 multiplied 6. So you got 9.864 meter. And then so this is as we got the distance, and also we also need to calculate this the force and acceleration. So the force F equal to 274 equal to ma. So the A is equal to 274 by m. So the 274 by 500. So 0.54 meter per second square. So therefore the final velocity Vf equal to the initial velocity plus 80. So this is the Vf plus 80. So Vf plus 80. So Vf is initial velocity is 0.54 and the plus A is equal to the acceleration A 0.54 meter square. And so this becomes initial velocities of V is 0. So this is V is equal to Vi plus 80. So this is you get calculate the 80. So A is 0.54 and T 6. So you got 3/2 meter per second. So this is the way we calculate for the initial velocity and the final velocity. Now the both are beta so in 500 kilogram ရှိတဲ့ graduate တစ်ခုပါဆိုရင် 18.12 degree ရှိတဲ့ ဒီ plane ပေါ်မှာတင်ထားတယ် အဲဒီ ခါမှာဆိုရင် ဒီ surface တဲ့ ဒီ mass ကြားမှာရှိတဲ့ coefficient of friction 0.27 ဖြစ်တယ် အဲ့ဒါကိုတော့ ဒီ mass ကိုရွေ့ရှားသွားမယ်ဆိုရင် ဘာတွေ့ရမလဲဆိုတော့ acceleration ကိုတွေ့ရမယ် နောက်ပြီးတော့ 6 စက္ကန့်ကြာပြီးတဲ့ခါမှာရှိတဲ့ velocity ကိုတွေ့ရမယ် နောက်ပြီးတော့ ရွေ့ရှားသွားတဲ့ အကွာအဝေးကိုလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် အဲ့တော့ mass က 500 kilogram weight ကိုတွက်မယ်ဆိုရင် mass နဲ့ gravitation နဲ့မြှောက်ပါမယ် 500 နဲ့ 9.81 နဲ့မြှောက်ရင် 4905 newton ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ် အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့က အောက်ကိုသွားတဲ့ force ကိုတွက်ရမယ် အဲ့တော့ frictional force တွေကနေပြီးတော့ W sin alpha ကိုနှုတ်လိုက် mu W cos alpha တွေကနေ W sin alpha ကိုနှုတ်တယ်ဆိုရင် 0.27 အမြောက် 4905 အမြောက် cos 18.12 အနှုတ် 4905 အမြောက် sin 18.12 ဆိုရင် minus 274 newton ဆိုတဲ့ force ကိုရမှာဖြစ်တယ် နောက်ပြီးတော့ရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေးကျတော့ initial velocity နဲ့ final velocity နဲ့ပေါင်းပြီး2နဲ့စ အဲ့ဒီကိုတွက်ရမယ် အဲ့တော့ပထမဆုံးတို့က final velocity ကိုတွက်ရမယ် အဲ့တော့မှ force များကြီး ma ဆိုတဲ့အတွက် acceleration A ဆိုရင် 274 မှာ mass နဲ့စာရင် 274 500 နဲ့စာရင် 0.54 meter per second square ရမယ် အဲ့တော့ final velocity Vs ညီမျှခြင်း Vi about 80 အဲ့တော့ Vi ကပါတယ်ဆိုရင် 0 and A ရဆိုရင် 0.54 and T က 6 ဆိုတဲ့အတွက် 3/2 meter per second ရတယ် အဲ့တော့သွားတဲ့အကွာအဝေးဆိုရင် Vs နဲ့ Vi နှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့2နဲ့စားပြီး
D နဲ့မြောက်ရင်0အပေါင်း3 by 2ဟိုမှာ2နဲ့စားပြီးတော့ point 6နဲ့မြောက်တယ်ဆိုရင် 9.864 မီတာဆိုတာရွေးထားတဲ့ကွာဝေးကိုရမှာဖြစ်တယ်